folo fatu ia te o ni tai au ile sofa man malo le o Yesu Kiriso le o ola ia ia fo ua tatou toi whelua i fia ni tai au lunga fo i o tatou ala ata e masani ai ia malo so i fua malo le langi ma ala fai mai sa mo i whanunga le lei ni tai au ia tatou nunga le sa maua le whainga malo longa le lei le po na po ia e mase fo i o le aswan na fi sa fia ngai ai masaulinga ia o le fia whaatalo fatu ni tai au i le lava lo sa moa mai lava i o nao se i o naiu ia whaatalo fatu ia te oe sua fa Yesu fia lava e maua mai ane nei por kalame mai whaafonga mai ai ia mātou te fia e whaatalo fatu mali angang whaaloalo ia e whaasili fo i o na whaatalo fa pa i o le au whaingaluenga tofia le atua o lo whapena o na whaafale le malu so se vai panoa o le nei ke lope ia tatalo fatu malo le tauatai malo le ngalurue ia malo fo i finfinau mo le atua mo le finangalo au nei tai au ia o le ua mato ma tolu atu asunga fo le tatai sunga ia pisu ia atu mo le tawai ili e seo tawai ia o le tatai o le alofa tulu ia o le fuuma ma nei tai au e whasoa moe au wale le upo le atua ia te ula le angang whaaloalo ia e whaatalo fatua ia te o le tama i soa whamani malo Yesu Kiriso nei tai au ma lor soi fua ma lor lang ia ma tai au maluia i lau sunga whawhengainga peo tai fua no lei awano le lei pai tātou tau whatapa i ai male pa ia fo i se tātou tunu i lunga o penga te whailangi le tai au whaftai fo i le atua le soi fua lau le lei ma soi fua o maua fo i le tai au tātou whilo i ai o le vi inga leo tātou te pa au le langi o no le ua tātou wa ia le lei ma le matanga fio te male le tai au fo ia ai li amataina le tātou porkalame e le tātou mo atu le i se tātou te talo e amatai le porkalame ia ona tātou pasoa foi le lita ma le whaalalo lo sunga pe au peo ia te bala whal tātou talo ia wale atua lo mātou te maa ia oe mātou te whaanene e ina masanga whaanene e ina pia lava lau fio ia seisi atua e te tau mono mea ia i le vi inga mātou momoe le pōng sa mātou wala whaini ni tai au wai a mai ale malo si fau i o mātou tino wai a mai a manatu le lei malangona le lei ele ngata fo i leu whaafowina manatu ma whaatai lea mātou wa ia fo i leo soa e o le la ia e whaamatala mai ei pe ia te mātou le matatio la u fio i le taimi ma le taimi nei tai au a mātou whiloa i masio mātou atunu i lungo nei ala ata mātou sauni fo i e whaasoa la u fio pa i mātou te talo atu angang pa ia o e lavo le fisosoan sili mātou te whaatanga ina oe talo le atua i lau whauunga lunga ia te i maua se fōle tamata i tai ni tai i alu ma le mana lau upo le a whapena o na tau atu whaaso atu ina ia o i aiofina ngalo maloto le yaso o ai olo o i tono le mota po le lawa po le fali olo o i se mai o e lava i te momolia le savali Fetalaia ua fionga pa i o lau upu e le fo i fua. E manuia pe ao i nalu, e manuia fo i pe a fo i mai. Whaafitai Yesu, no lau whaoritanga, whaafitai lau whaamalulonga, whaafitai o wavenga i tutupu o no lau upu lea. Ia nā lea tua le mātu talo tu i nātu i ate oe nei porkalami. Ma leifo le sunga ia mai kou lo whea ngai a ili, ma le nei porkalami ma le whaafoina. Ia fwa i pere poto ma le ata mai i ate ia. Ia whaamanuia lea tua le tapua i ngā Samoa so se vaipa no le ke lope le ngata ni usila nei, a whafo atu, ia o atu ia i o manuia. No lo swafa Yesu whaftaitele, lo whafonga mai. Ia amene ma amene. Amen. Whaftai, hei e tō mole tātou tāsanga ni tai au. Ole, tu sa o se mata upu olo o tau whai e tala noa tai au le, ole, tūlanga vole mo se no whanga ua, wala no ngai le leo o le awe, le leo le whano noa, po le tangitui.
a sawe le tua na te mai le wha moe moe ola. Amen. Pe wha penale winga le polo kalame le tai au nei. Ole tus fai tau na le evangelia luka a lona mta po e fitu. Mai lona fai posu ma tasi se whanga te lona fai posu ma le ono. Ole tatu tus fai tau na le tai au. Oa whiwhilia e au maile nei tala. Ina ia whaina toe lui tau waile wha moe moe ma le tangata au auna. Amen. Awa iei taimi fo ilele ua manatu ua tu la fo ina tātou weleli. Yeah. Iei fai manatu o lea te au auna, o lea te tau tua. Pe ai se awa lengo o mai nei mea ti ngā. Me e taimi fa penana tu la I mai leo ngaonga o mea I leo langa au auna le tangata. Pe o wala o se la nonga ia te oe por me o manatu mai le atua. Amen. O mafuai. So se me va penale la va vai e li tai au tu sa maltatu na ta upu. O le tus fai tau le batu le luka evangelia e fitu. A orona fai upu e sumaltasi anga ila lu suma le ono. O te loa se tala masani ua fa pena fo I ona lau I loa fo I nisima lau ngaina fo I mwhai au ngaina e nisi au ngā le tua. Au te a mai le tai au ni pi ona au batu se whata atia ina o le polo kalame. Tu so uti ngā mau maftianga ma le o ngaonga me o mai a te oe. E pe fo linga ilo ma fo fau o tu la fo ina oe leli. Amen. Ai mai tu tongo ti ngā ia. Ai sa waile atua na te wha oli lo wha moe moe. Amen. Tau e fo ile atua na te maile tali o se mea ua le ai se tali. O le tala whapea o le tae ao ua maliu wai o ia sulea. Ile ai o naina le ingoa. O whata si mai o na so e to tele. Ma le motu o tangata e to tele. Wa lata ia le whaituto o le ai. Whauta fo. Wa whata mai le tangata oti. O le tamba e to tasi o ia alonti nā. O ia fo i le whine o oti lantane. Wa ia te ia fo I tangata o le ai e to tele. Wa sila atu le li ia te ia ona muti alofa le o ia te ia. Wa whetala ia atu ia te ia aua e te tangi. Wa maliwane ia wa pa ia atu le fata ona tutua mai e lea o la o fata. Ona whetala ia atu le o ia le tau le ale ai. O te whai atu ia te o ina atu la ia. Ona nofo ai le inunga o le woti. Ma tau tala ona ia tu ina atu le o ia I lona tina. Pe ole a matanga na o se pa tau tonga le matau po le tai au. O le ainga lea o le whawhine ua woti lana tāne. O lo o ta oto ai le tūlanga o le se tūlanga whememe ai le loto ma ua le eis tūlanga whiawhia. O le memo mua e te mnao ina ia tuli lau wa ai tai au nei lau whafunga anga Samoa. Ma le tātou fo I mata au pu le tai ona o se mea matautia ni me o le oti. A whai ele ma whai e nisinga experiencing a le mea. Ia e ma whai na e wha mawhana whana li peo. Yep. E whai na e lue whai sau wha mawhana whananga tūlanga o a inga pe a ona ele wala au o le tua ma tūlanga wha pena. Ai o le tala ia pe a nofo o e mai wawai. E a whai ele I o oilo tangata ia I alo na e se senga. E pe whai la o a ule tala no atu. E le whai ngofie e whai na ua tupu ia jau ia. E le whai ngofie. E o ia jau la nonga ia wo o le fine lea. O te mana malama fo I le mele tu la ia te ia. Ona wo tofo iai, wo iai, o te mana malama fo I le tūlanga le tangata malona loto.
E o ele ngata la na o tupu I lo tolua ina wa abese le tu le manto ainga. Ana tupu fo I tu sa tasil tau sanga vai. Ai o tilo watali Yeah. tua. Ole ele fai mo fie. Yeah. A una no te tala noa fo ele le to inga tu langa fa pepe la le loto le netina. E ilo te ma anga tele. Ona o le mea sata iai ita. Pela o le mele wa asi le oti I le ainga o le fafine lea. Yeah. Wa vesel tane. E te toi ai lana o siana tama. O lona wha moi lea mo lumanai. Yeah. O lana tamatane lea. Yeah. Me tau mai pe o mea ia tuli e mātua. Yeah. O lato whanau e pe o lewa ai mātua se whamanianga tele mo le ainga pe ona tupu ifo ia ma mātutua I ua onga, whai ngā luenga, whai le ma whamanianga I tono ainga te tasi. Ai lele woti. Yeah. O le asela nonga whatama. Po se la nonga fo I whatina. Ta tō mai ela tina o le asela nonga. Nele wa le I lewa telena na oti lana tāne. A tūna o ia malana tama. Yeah. All her hope is on this young man. O lona whamoe a toa le ilunga le tama lea. Yeah. A lele wa toi a siasi mai fo I oti. Yeah. I lana toi foi whaalua mai lea. Saulo avere me le fa pena na fia iai. Yeah. Iai lona whamoe. O le la whamoe. Yeah. Amen. Tu sa lelo ta o tō mai li tūranga ua mo vava I atu le tina. So o mea sai ona luma pe o momole pe mo se wha ata fo I le o nuti li. Yeah. O ta e a ma o nuti li sei pu malama. O le mwhenta tu whatasi. Yeah. O la nonga I o le tina o mawhatia ma o tinga o no abese o la tamo le pele lona roto. Me mo mua lan tane. Ale lo so atu lan tamo. You know, how do you feel? Yeah. Nā sau la nonga I tuinga mewa pe. Tono lo ainga. O le asau la nonga I pēna o whai atu. Wa o iai. O tofo iai. Le wai. Le ngata no maliu mai tu ainga. A so o te malo watali. E lengi me whai ngofia ia me. Au tu sa o lea o lo whamoe lea mo ngā luenga. Sai e lo manatu o lo wantali I lea o lo whamoe lea mo ngā luenga. E tūlai mai so se me o te aluai o lo whapena ta oto ngā luenga I ona lima. Ai le ngata fo I lea o se whamoe te whiwa ai atu tūlai mai e tau awele ngā luenga por alfi ngā lo lea tu I ata. Ai wawe ese. O ai la lea o wherara la apanga ia. E le whai ngofia. The condition of the situation o ia. E le whai ngofia. Ai, te mwhainga identify inga o le whine lea. I le o mai o tangata e a walofa. O mai o tangata o wō, au me mai masani, o mai a walofa, mai a te oe, mai o lanto whamawhanwhananga. But no one can replace tangata lea. E le whaisis. No one. O le whamoe olo al whine le, le ta oto woti. E ma whaina o talia lau whamawhanwhananga. Whaina o talia tala e o mai ina I whaalo tu te le teita. But em whai o tō whaola mele. O le ai. Ia, alo sunga peo o se whasoa tu le nele amatanga le tamatau pu ni tai au. Ia le. Ia le. Hanga ia ion melen sau noa I le tamani ni tai au. O le epifor kale masenta to whanungolongo ai. E maanga ia lo sau noa pe e te tala noa I se mea na e tupu ia oi. Awal tele o tangata pe tala noa mai I mea whalongo. Ma mea awa oina mai I tangata. Ai pe on mene na sau noa ai. O le maanga ia o le tala noa mai o le tangata I mea sa tupu I lona soifua. E le ngata I na langona I le tangata. Ai fai fo whamanianga I le tangata. E atala noa tular kakang kupo I mea. E o le lona loto. Para au sau noa o tama. Ai pe o le kau toi avelo o mafau
i tua i le fafine fo i lea lenga anga tausiri tangata o le tua lenga anga le ia Isaia. Ko lenga fai le le potu i lunga ko o i le lau ma mea uma e latu tangata o le tua no foi. Ai ina ua fe so o i tangata o le tua fe mai lo tangata o le tua i akiasi. Wala out fafine. O le semana o ngola e tatia. Ya le whakoi lo mbulmbule le se tama le manafa. Ai whea kuir mo ko foi whea kanga ko le atua e wha pei le la tau sanga. Ma koe o mai mo sa pai sa kami ki kilo manafa. E whe markala le whingi. I tanga to le atua. Aua e te wha o le mai lau au ono. Ya mtua e uangele kala. Ngai uanga o kir kamal whingi. Ngala tala le pior tala le kam ka upule ta fola ni tai au ila longa na o il fine time na o ti ila na tama le sa ko ku lu mo ko ya lu tanga tole ku ba ko fai tanga tole tu o te le I fai atu e ya to e au te fa ole ma pero isi time e ata tal no fo il avion pa ia le tu ma le fo story pero le side of the story e fai ngo ka fa pe fo e sele il color fingering fai tanga tole tu but I ngor arkinga ngor fa finiale mara mala mai il timing of ese kam kiki or kam okay lanka pero vinga le tala ile ka con ka avese manatu ku sai ol milit song bo I lo sunga le isu ole man yo le wa sa no ele pe ono le mele tuli ya ia ma fai ona mala mai so se mea fa manu ia le atua awani e tau tala ia ma e tau fai fa mala ia amen ne ranga tupu ia no e tupu ele fa pele tupu so se mea o tala noa le atua ia ma I o ina lo loto o se mea te tauna manu ia oi ia awani e tau tala negative ia ia Langa una negative lo tala na tangole tu el curse e oil le curse I lunga oil oi. ia So le bueno un fa malai el me wo mal fa malu ia ile tu. amen O le tala na ale tanga to le tu on fa le fine. Ona o le tu langa pe ona ye. O le fasili al tanga to le tu ia ki asi tali ki asi. Ele se tamba. Ele whanau lang o matua lang tane. A onga release ele tua le upu. Ele isona pātua oi. ia Peva pea fasilingia tātou le mea lea. ia Once a release ele tua le upu lale wanga ia te le upu e whaile mea tusa o na finangalo I tama. amen Na peva la upu whalele. O le fionga le tua ele foifua. ia Ai whaia le mea finangalo e o ia. Ai manuia fo le mea e awina atu ai e ia le upu. La lewa o release el tangata le atu la wat. O le tala tangata o saia tau sanga lea sa paia o stamtane. I le mafofo le tina o matua le tumalo. ia A le lewa tala noa tangata le atu le upu. O ia oina whaia tangata. O le atua, o le upu le watu, o le upu o le li. Whape matua po le a hao na tala noa le upu o le atua. E whape nalto e whafou e le atua mea uma le tonu o le tangata. ia Te a mai e le atua le ola ma le malosi le tino o le tangata. Mela le ana fesilingia e le whame au e te wha ole ole. Wa nofua ia ma te tu e ia lea. Le wha mala ia. I le mea leo ta pena e o mai. Mele ai ngō til tau matiti. Mele ai ngō til tau matiti. Ai, toi fo ia la le tala. E tau an toi o ia el saia. ia La o inga originate mai e le whamanianga. O inga release ai le upu. O le toi fo i lai o ia el saia. E te loa le me mani. Te wha perfect no lau tala. Tango el saia tu ulon to limo kiasi wha maita mo e la ia. E le ma whaina work se mea e ave, te tunga fo matu se wha, let's say, wha perfengo lau tau. O le wha unga le atua e tupu e mea ia. ia A misplace e oe.
I lima o le tangata le a totoa. Ia. E le tupu se mea. Lima o le tangata whapena na le talitonu. Ia. E le tupu se mea. Nga lo te mo i kia se mal toto. Mo lona ma fau o ia o whauina. Ia. E le sa whaunga o ia. Langa i papulo na loto e mea leo langa lei. Nga le te mo e te mal toto ua fiu koko. Ai le se me tupu. Amen. E le tupu sa wawenga i limo tangata le whatotua. Ma tangata le telitonu. Tupu le wawenga i lunga ina o e telitonu langa mo le anointing o le whaunga o se mea smia. Ia. E whapena pipi ia tu ia te oe. A whai te lua whioa i mali tangata i le whaunga e o atu ia oe le unction o le mea lea. Langa smia. Ia. Whapena la le winga o le mea lea au kiasi. Ia woki a ko. Ka luai le pa ia leo langa. Ai, toi whaftea tu mo le whasoa songa le whio ia peo. A se tato tuli mai i. Koe o mai i tato tala lea. O le ase singa Iesu ele i o le anga i maila na se singa anga i le nuu leo naina. Ia. E ese fo ia le tūlanga pe o nei ai. O lea e whata ma le tangata. Ia. O le tama a le whawhine e tō tasi. Ai no fo peo mai vavai. So se maliua pe o tātou vavai hoi e. Ia. So se maliua, ia. E o mai tā vale oti, avele oti. Ia. Kei mingei. A waso i e Samoa. Sa le i whanua tanu ma mau. Tanu wa i ar whanua tanu. E la tangata o mai avele oti, avele unga le whanua tanu. Ia. Po whiana ma mau me si i mai elo. E si i mai ai tangata le lau whakta le. Ia. Ave o. O lea lai whetangisi tangata ia ma whapenana si i mai le oti. Ia. Ala le wanga i atu le li. Le wanga i atu le matai. Ia. O le suinga o le si o manga. E le i suia i le whetangisi tangata. O le suinga o le si o manga. E le i suia ona o le whawhine la le tangi a we. Ia. O le suinga o le si o manga. Ina o tau nuu le matai. Tau nuu le matai. Mai tau mai tātou so se no whanga e wha mai tangata o le eise kako mea se ukalera longa. Ia. Ia, ai ao o le taimi e piangi mali e tau e tātou o le fisanga. Ai i le ngangana ai al tuspa i o le North Wind. O le matangi mai mātou. Lai pese Solomona. E le mātou e se iangi mai. Angi mai e lau whātoanga. Sei pua ina le manongi lau whātoanga. Sei sau lau mana mea. Na oi le mana mea o le li o Yesu. A o lana angi maali e le matangi lea. Na te momoli mai le whamomoe. Moli mai le ola. Na te mai e le tangata i se no whanga o le aise ola. Ina ia mai le ola. Pe o le mele ni tupu fo ia eskelu. Le tua eskelu le valo i mamango. Ai fesili le tua eskelu. E ma whaintoi o. Mai eskelu se sila fia e oi. E te sila fia e oi me o. Fa mai lo le tana aleli. Wa valo la ia i mamango ia. I le teimi na wa valo ai. Ai fa mai wa valo i matangi e wha. Wa valo lole o eskelu matangi e wha. O na sau wai lole matanga. Mai mātu, mai saute, mai sae, mai sifo a matarole ngangi mai. Le teimi ana hangi mai e, wha mai o vātu eskelu, o se au tau ato tele la lo tūlai mai. Wha mai lo le valo, i o ifo pau ma ipi, i o ifo pau ma ano, o valo ta malo. Ranga ruenga le matangi le whai, o valo eskelu, a sawal matangi le wha pena ona, wha tupu mea ia. O le mele le tau tūle atu lau tala i tai au nei, o le o mai o Yesu i, o le mo Yesu whaano anga te lea. O le whaile la waitu. O tangata umaia. O le aia masasi e sona la nonga.
e whainga koe tūta malea. Ia. A pēno whāti, o le swing o le si o manga. Ina o tau nuu le li i le whaitoa. O le swing o le si o manga, ona ua fio mai le li. Ia. A le mea fo i te nofo mai wa i ni la ki tai au ne. O tangati ino mai Yesu, e le o laila te lo o Yesu, o le alo o le atu, o Yesu whai wawenga. Ai pe ia lai anga pia ka kōsi ka kumakumaka. Ka kō, pe fo tala a tomai, ka kōsi ka kō ki whakasi mai. O lala pa ia le masau salo isi tangata. A mele iei, pa ono te whaftai iei, o leo mai. E ui ala le ilo masau salo, a lai o mai. E o mai ia. O mai fia vai po le almere la tupu. O le swinga ala o le si o manga lea. Le lua i ele wha moe ola e ma whaito e ola le tamai titi lea. Le anga le wanga i mai le matai. E le ma whai e le tina e luna loto wha noa. O na vaia se mea e wha pēna o le atupu. E le ma whai. Le anga o lai pa wane mea lai spela atu e le ti a polo luna loto. O ke va ai fu ya wila o ke va ai fu el makaila le va ai ya o le oki le o le so fa moi ia o le tangi ya la tangi mai foi mtanga tala to fe tangi si fa tas ai le ai ya se fa pena na tilo po le mea le wa ta oto la to luma a wa le fa moi o le tinale le ta oto le ai se mea ma fa to fa tu la i mai lana tama o lona wha moe lea mo tai au. Ai tau nuu ulo ma le matai le whaito. Ia, lau sunga peo. Praise the Lord. Taka koe whaingi ko peo le melen e saunua ia le amatanga. O le nofuanga o le ise ola. O le nofuanga o le ise wha moe. Au ie angiangi maali e mai ai le anga le leo le atua ma le finangalo le atua. Amen. Ono o le tauturi a koe lau whaalongo i pein maanga ia fo i lau whaalongo lau sanuanga le ngai ai. Bo le ise wha moe o le tina. Ia atala noa loi le oti. E pei o le mea ngaka i, mea uma. O le aia ma sisi mea e masangi uma tangata le oti. E ka uro le oki. Woti. O uma. E le aia ma sisi mea i tua ato le oti le mafofau o kangaka. Au ai le ase se ngo tangata ia muni muni ya Yesu. Ia martato fo ia ki kilo fa ka sa mo itala ni. Amen. Or kai me o ki ka mai le mfa ya ko ku mai. Pa or me tato ka penga me uma. Ya sa ngi fa ko kai me ko inga ia mo ku la lo polo mo po la va pe o meliot. Ele ai am se si ma fo tu atu tangata sa mo pe o ngo o meliot. Amen. Ke lo fa penga fo la ele tambi. O inga o ila au mo mea umore o ko fa ngor finge le ma la ele o ilo uma la ele o ila au mea umore o timele kupui ile au venga ka ma fkan singa kan o o le wa le la longa pe o meliot o le kangi o le fa ngo ia fa tai pe on na esa uno e uia inga va o ile ot a o le ai tanga tai e pule ile ot amen e wanga ia tu tanga ta e fa longo ile ot pesa o le tama i koe kau pa i atu i le. O le mātanga o whiele na, na e fwea tangata le whanongolongo, alai o te whalenga. Ia. O le o te sila lea o na tinga ina. Pe a whai e le mo whai le tangata o na te talalo na loto i le li. Ia ma veia sue whai maali i ma whaola i lona soi fua malo nona. O leo ti lana le tau tala tu spai o leo ti whale nga ngalo no wingo e le se maftanga matama. Ua alo e se altanga ta i o lai mafofo lai o lai o le tulanga le tino. A o le tulanga i e fisota inga ma le atua i leo iai o le melanga lai tu inga au ti langa i ta onta atu be aware ai. Langa o le relationship o le tangata malo nā tua e wala ia Yesu ke risa le mafuta mai o le nganga pa ia. O le mea le nā taunga build le tangata i lana mafutanga malo na tama. Ni a whapena o na continue pea le mafutanga i o le teimi e whaalongo o le leo le pū ma le leo le angi sili. Pea whaina o ma le teimi e te i oti le tino. Ai a whaina e
e tātou te leo te le tino ai la nonga o tātou te linga le mele. Ia, nā te māmalama le mea tupu ia te oe ma le fisu ia ina ma le ave saina o lo tangata e whilo ai mai e le vāni munimo. O le talana le tai au nei, e se mai la condition le. Ia. Condition le o tātou i le tai au le whawhine. Ma lona wha moe moe, o ta oto, au na o mai le oti ia. Ila tama. O le alai mourn, she's mourning the death of her son. Ai, e o mai le whai toa, a ta awhi Yesu. Le ala wa ta awhi Yesu, le process le wa anga ia. Ta awhi le li, ma tala Yesu le te vai, o sisi le atu le li i a te ia, o le whawhina le mai ona muti alofa le o ia i a te ia. That's compassion. We'll reach out. Meta o le compassion, wan watu lo loto anga yo. Tu sa le te vai tu atu o le tangata le te lo atu lo ta oto i se mana onga. O le ale me le ta oto i tu atu le fine le mana onga lo na loto. Ona le tamale woti. Then Jesus moved with compassion. Na wanga yo Yesu I lona alofa muti vale. Ona apa tu leo Yesu o fetari ati aua e te tangi. Amen. Ua poutu loi mata. Loi mata le tinga, loi mata le whano noa. A lela asui e le tua I loi mata le oli ma loi mata le fia. Mo fu le teimi fa pena ina la tango le li e sui le meta o le ofu sa ofu le tina. Le ofu le whano noa, I le ofu oli. Amen. Watu inga mea e tate baba ye pei foilale o le tele o tangata e ofu li uli fia tau sanga ofu asa I o le teimi umailu nei whano noa. A leo o le teimi whamai e su tau fila I o lautangi. Aua tautangi. O le ala suia lo whano noa I le matango fie. O la e o le ofu le whanono, la e o le ofu o le matango fie. E le toi whaia e le tua le mea lea o lautangi. Le ai tau fila I o lautangi. A sauni la ai babenga o le tua lesa nei. Tu sa mena leo tala I Yesu le loto le tina le. Ta pena lo loto le la ai mo li mawina babenga o le tua lesa nei. Ia mai fai taulanga I le atua le taulanga oli ma le taulanga le fia. Langa o mea ia le atua. O le muli mai o le motu tangata. La muli mai ona la ua lofa le tina lea. I le tūlanga fa le soifuanga e fa pea. I le tūlanga fa le anganga. Lele wa oli le loto le tangata ona ua fa pena fei loa I male matai. Amen. O mana umia o le pa I te mahal tai au ne. O I lete lo o e whafonga mali nei tai au. Po le altu ngā tūlanga o lo go through e lo soifua mali mea lo e face e tai au nei. E mana umia tātou a au le matai. Amen. O au ai o le matai o au tātou sulfai e tātou te mau e le ola. Le ngata le ola ai whamawhana whanai o tātou loto tinga. Le ngata foi le na te amai le whamoe me o le isa whamoe. Amen. O au I o le matai. E mana o mia o tātou lima I o le atua, lima o le whamawhana whana, se pai o tātou loto tinga, mo tātou loto o lo whapena o se e maalia sa ta upole fia. Ta upole oli. Inga tūlanga whapea ona lea, langa I whaasi o ngā onga melo loti. Pea alo sa nanga li peo, e wanse ta oto ili oti ili whai to o le whale o le tangata. Ia, o le tūla umulmuli ngā lotus. E whapea mwhai koe kuse se sisi me lunga ako ngā mea. O mea umata te whaia alo tātou mo le ola. A le taimia o maile wala au le oti. Ia, wa tusi me mulmuli o le ola ngā tangata. E le aina sisi mea whai maia. La wala a mai leo ti tonu e whawhiro ai lo mana onga. Te mai sa tala wale pe le matali tala masani a tātou le whilpun toto. O le tala tu spai o tu se mata i tau pe iwa. Whamai ua uma ana mea. O le ai a masaisi mea ua mativa vo. Ona o tupe wa haru I fomai. Ua whiua sa ili fomai. Ia ai lei ma se whamoe ola I whai mo mai ai.
Ona fa mai lo tu spa ia. La le wa nga I mai le fa fine alu lona ainga. E fa tali oti. Ia. Amen. Le pula tu spa ia. La le wa nga ia tu luna fale. E alu e fa tali oti. Ia. Sei no fo mai viewing al taone. E faina no fo mai tilo fa le mafo fa. Ia. If you use your imagination, just look at the house of this woman. Faina ma vai fa le fine le. Ola le tu mai le til fai to. Ia. The death is standing right at the door. Amen. Ate lo tala le til le fai fine. So, Ia. Saula ia so fa filo ia lo mana oma. Tu sa le tala le lo til le fai mai. La ni simbe. Ia. Nga wa kinga inga. Wa lava nga safa. Wa lava na tinga, wa lava na maftianga. Come. Ia. The only way if nga isa ma su fai lo penga ye. Lo tanga tu le fa penana. Ta puni lo ka polengi o maka mai fa mano lo. Tu sa le te wa vai nga ye. Ile tulanga, il dato mata fa le soifuanga. Usa lo pala mai le ki fi au wangi e ko fo ye se sibe. Sa wa ye. Ai ona ole atua e mana malama. Ia. Ma ole atua na te loa. Ele I o lo taimi. Ya le se le fere le ya le atua. La wanga e mai le fine. Ai fa alo le fine le mai ngo fa mtalanga. La wanga yangi mal sabiri mal mataki. O la le fe au le momoli mai. Mai sole kumaro la ole. Ole li mai Nazareta, ole ka muta mai Nazareta, ole li mai Galileia, o popula I mata o tau waso. O malo lo ai e pipili, o sama vali ai pipili, o fa penana fa malo lo tangata le pela. Tele mai o fa mai, o te tu mai tangata oti. Amen. La mela e alwi lo fa le te oti. Ela kongi o. Ako le mela pisa o mai le moto tangata. Alu yai na ole atua na te silofia o me me tupu lo wolanga silofia le atua le taimi le aroi fine o wangario a whaka kalima yoki. Amen. Se mongo ele fai kafra mai e fai kalpai ka ngo fai ko ka ngo le oki o mila mai ya malo lola io ai mele fai la tala ona ole atua alofa ele yo ole taimi sila mai le atua o ma koe ki ngā inga suma lua tau sanga o safa. Ia. Ia ai, taimi instant o lana tala na whailo na loto ina o whaalongo. Ia. E tupu le whaatotua I le whaalongo. A le whaalongo lana le whaalongo le whine. A rise lo ma le whaatotua ilo na loto. Anu lo, wha mai tāua si o pai atu le tu pāo lo na ofu. Te olai. Ia. Vai tātou le whamoe la le wa moola ina o whaalongo. Amen. A le whiaua le savili. Ia. Whiaua savili ai ngangi mālu alia mai. Mo moli mai le tala, a le tala o iei le ola, ma le whamoe ola. Se kongo ka mālona le. Ai anu lo whale le wako leo kumai leo ki whaki. Ma sau, ka pariwa moe kera. O anu yo. Ona tala noa le o iei lona loto. Amen. E iai no whamoe. Ele writing a leo ki se mea po se mai wa pia mai a wo o lo kai. La kur fo mai per fo mai wo o lo kai. Ia. Ale fai sa wha wainga leilo ai. Fai kua wha leis wha wainga sa ora ia o lo te. No. Ele limo fo mai le atoanga o lo soifua mo lo ona. Amen. Nei ao le atua. A wha mai ale atua wo lo kai. Ai le writing al fo mai le tala mai atoi. Tula ia lunga mai finau. Pe ia finau eskia. Ia. Fa mai le atua al saia. Al fa eskia fa sa ma vai. Ia. A tur te malo le liu pui o no pa al fo no fa le fa mai le atua. A ma ka lo ko lo te malo me le atua. Ia lo ko le rika kai uma. Lo fia ele vai se la mai e me no fai ele ka a com foi le ka vola uma tanga mo ko ro ia va ko kai enjoying ni ola
fina o ia fai ona tupu se mele lei. Ai awar ta o mai lo forma ia sa o fale fa no ma tangi e nga o ia no fa nga yo lo tel tu no le upo le tu le te fa longo ai ma tanga to ta le upo le tu la ngo le tu e ono le upo tanga foi la te no ile tu la no upo ai fa lo ile tu le ke lo ale tu le kai ia ala va ko kai ngi ma ile le kai ia e va pena le winga le o sa lo fin ai fei loa i mai Iesu i luma le fai toa lau sunga peo. Malo faso e iau et kama. Ole fasili lo ke fia fasili a koe le weo o le tala le fine puna toto. Fa mole ala su. E se a nga wei. E se minga le fe mai fine o ke fia pa i longa lima. E se a foi ngali nga wei finge o ke fia pa i longa o. Ale fe mai fine tau au se tu pa o lona ofu te pa i ai. O le ase me o le ofu ngare nga mumbo o fe finge le e fia pa i ai. Whawhitai, maa nei al fasili alo songa al whiwhiau. O le tali o le salamu o salau tortor. Tu sai nā le ta o toi le tani lea. O le wha unga le whaitau langa. Ai tanga ia le upol tu spea salama salau tolu se mea I matua matang o fie o uso aina no fo fatasi. E pe o le suau o whapena na mai le lingi fo le ulo le whaitauranga ma oi fo lana ava ma o I lana ofu. Wailanga I le mela flow anga I le suau e anua I lalo. O le ofo le whaitauranga, o whanau o le whaitauranga I le whauina. A le ofo e pasi. Tu sa e o mātou peila e le asaro ma arona. O mātou arona e pasi le ofo ia e le asaro. Te mi umana I le ni esu au, e alu lunga le uru, rifularo le ava, e lofo le ofo. Mai tau mai la I loa I fine o Iesu o le stau lansi. Amen. Lai mam la mai fine. O le ofo fo Iesu le ofo fa faita la. Amen. Tu sa la lano le tu pa o le ofo Iesu. Wa tanga ia I so se ofo se faita langa. E ai mena pe ni ni manoa. E no noa I lalo. Au mena e ele lanu mumu, ele lanu pauli, ele lanu pa ele lanu mona, tai lalo mea, o fol faitau langa. E tu sala o me umae me ka o talents, I lalo umale o fol faitau langa. A faitauina a toa mea, o wa matosala muntu po tu la fono. Tu la fono la maltuse kenese, yo e soto le tiko te nome tu se lima mose numero te nome tu so tu la fono umana lo ito o le ya lo me tu paulo feito wina o le mela te va vai o le lo to fa uma e mo li mau le tu la fono ele mamanu o le tua o Iesu le o Iesu o le o whauina. O le o stau lang sili. Tu sai pe o meksa teko. Ia, o le alai ofu Iesu le ofu le o stau langa. Mea lea na leinga pu e whawhine le mea lea. She catch this revelation. Po te alu luma, pe le iloa voia. Pe pai, pe le pai. Pe release le pe le ai. Te loa le mea lea lea. Te loa le mea lea whamanianga. Te loa le mele le mana fe tu pao le of langa la tafe mai lunga nga I lalo mena ringa pa ile fa fine I lalo le taimi na pa ina la nonga Iesu le mana wat fe mai lo Iesu ele na pa mai o pa mai la so tele tanga tele fe tau mi mai Iesu le ai o tango sa o le tanga tel mele ile mana le fa uma Amen. O le winga na le mea lea
pe o lau saunanga pe no fea e sele mana e ora salama salau tolu na tala no ai le saanga le suau le ugu le staulanga ele no fo le ugu ele no fo le ava ai no fo le ofu no fo le ofu pe no fo ia tu o lalo menga me ka o challenge lalo i me no fo le taulanga ai ai la me na fa pe ni la ai tango le fa matala o lango fo ia nei luma le fo o le to al falta fa pa auli Yesu le tupu fe aule a mataio mumu o le ato Yesu ilo na maliu o le fe aule a mareko te foi lo tala i tua mataio o le ato le tupu simple ngā le leona o Yesu o le tupu o i o le leona le tuaingo sa iuta sawanga ilonga lua mareko o i o le au auna na maliu mo tātou na ele a te foila tua mataio o le ngafa tau tupo Yesu le amata me Abramo sawa i a Tavita fa solo ai alo le ngafa tau tupo le Yesu a sau ia mareko se fulu vai pe falima mai te le sau ina i au ona tangata i a tia a i au ona oia le ata le olona maliu o le ale simple mena le povi o le povi the bull o le ale winga o lau tala au ona e pa ulo ale fat pa ulo ale amo lu o povi sa mi lo man se tu o ia le nga pulinga lona manos nga toso ma ia tatou mai tono le nuoto se oli i lona maliu e sa olo le melo tolu pai fine linen o le ata na o Yesu loni tua tangata fe au nga tangata le o luka o le uru o le tangata lei o le eva ai e tangata ele mele o le simple nga o le uru o le tangata le i whaalinga lena i lo eske o le leona o le povi o le uru o le tangata ma le aeto ia o le la ia la tele o le tangata whamai Yesu e whai o whanga manwhelelei fai foi lua a lope a le tele o tangata le se me ko langu a le ala le ngafa le alu tuse a luka num tau po tolu na tala le ngafo Yesu a mata mai a atamu ai ia heli o heli o le tamau Maria e le o le tamau Josefa o le tamau Maria heli ia o le ngafa tau tangata le o Yesu tatua mai lo le lanu moana o le atana o le langi o le tusi le a Ioane whakatau o i o le atali o le atua o i o foi o le atua sai le amatanga le loko sai le atua le loko o le atua foi o le loko o i le o Yesu le na tilo langa i a le simple a eto tu so le simple ngar a eto wa pawana le manu e whenga le a ele kai el wese le mo lunga ko kiki o lunga fase fulu afe futu langa lele ai le kai e vai sa olla le la te vai il taone o me e fatau ya Yesu le la off o Yesu le off o fai taulanga ai lord for fine le na lord for fine identify le mela ele manuia na yel e pape na ta otto el famonianga ele ngata el famonianga al fa unga a wala mai no fa malo lo ia ala pa ilo ia lo sompe ia leli ma ngai ke le mele bo o yersa no ngala sunga tai o fo tama o le lo el fingi o mela ia fa manu ia e lo le taman tu ale se i le por kai mi o tato e se talena e sa no fa pe o le kelo o tanga te tala no ile tu manu ia ai le o manu ia ona o le mea le ma fai ona i loe tangata le atua manuia ai le ma fai ngai loe kanga kalmea le tatia i manuia ona wingor kala pe o le mele ngaru i fingia lea ai loa le fino le ia i fa manuia ngau ia ma fa marolo ngau ia o le ka oko i le piko le ofo Yesu bakwa mala mali le ia fine lea pada walo sa no ngai se ia e anu alo ma fa kaulo ma fa le oti pe o mele ia o le vala o le alanga ile o tiri taimi ua filua iso lo finge le o le iso fa mo o uma kuanga mea ai pe o le alanga le oki so se kai mea lo finge fo mai longa ainga fe mai le oki o ule i
so se kai mea lo isi fo mai fo mai ya o le ai kau wala au yoki no fo la ma fo a tonu lo fa penga fo le wala au le yoki iso stanga ta so ifua ni kan so se mea te felu a yo lo wala au mai ya le oti ya o a le ai lo isi kanka ave lo fa mo lo kia vango wa o le oti ya ki lo feo ya mo te miu o wai le lo o e po la le taimi ya eu foi a skengi ta vale fa mo fa le to what pe filme te alunga i te wai saulo ke saul po mo ya ro yelioti so se mea i kama a sia a la te talo ia e te talo i le tua ina ia fa pena na prolonga le li ilo wola amen o pui e le tua o i mai no fuanga me te alu iai o le anga le o le totolo te mai mamo e mo tātou po fea lava ia e malmalama lo ia le oti so se mea amen e le va pelo ia a o lana ngā luenga la e tūtū ma vai ma whātali lona te mios whai ai once off guard ai tangata attack lo i ta male ai mana malama o le upo le li ma tala no le upo le atua e te tautala foi o ia te o ia ma e fai le li ta ma a fai o lo finangalo le ia o ngalue a mai le malosi au nei fa a pole alo loto I mea io te vai ki ai mo mea io te fa longo ia ia mai o ele to fi mali ma le file mu e mo fa no fa ia la nga nga langa ile tala no se si malioti e sa war ka mai kai mi lai ke le o ma fo le e sa lo ka ma attack ko se mai se tala vo le se I te fa mamra ma mi ta upu le ta pe o le financiar fata pe o financiar fata leana si aro tanga to elia ono le tala tu spa ia no fa mai le to elia aro le financiar fata o ono tala noa ia e tau si oi o puia le tu an fa ia elia ele tu o fo elia I kiwita ana tua kiwita ona sa fa longo elia le tala le tua aru lo elia e tau no elia I o la fai fa fia le fa fine lu moda o le pa lu mo kate ia e moni fa fia lu ala mele ala la uso le fine le alu lu mai langa lenta la no ia le tua fa mai o po le tua elia au ia kiwita wa uma no tala no le fa fine le tau si oi o le ala la usul fine le lu luma I e fai fa fia I ma kilo pe fa pe I ko maro le ngai mai o le mera ta te va vai o lo na alu la so le o le se me ku so le wa to e lutanga to e sta mai lutanga la le fango la pena fo le swau mo le se me ko kasi ala le me fala ile pancake umalo o kilo ona tala le alfi umbolang ai ma me ai le kasi lukanga le ona ma o kilo le ia ale tala le tu le fa ya elia te tu le tala le tu elia alu o umolo fa il fine o fanga oi ma tausi oi ale ka un fa mai wole se me te lo le atua e whaatali tali le atua se I lei se mea I o lima. Amen. O lei so malosi. Nanga I le mana o le atua e whaatupu se mea, ai whamai o oe, o au, o mafua I le ai. When you get to a point o le ai se mea oe, o I la sau e lo le atua. Ngā lue ma lo le atua, le wa, o lei se mea. Ale upula le tangata e lia na whailwhini. Al mastava se vai sawin ia la la fa fini malona ma fo o le atua elia le tal no ia fai mai ngel kamaro a mai se me ai ala me lava o le sa vali o mai tua ia elia ala fa pena fai lo ma fo ia fai mai ngel tanga tele fai mai nei a le al me la ave ia
Toi a silutanga. Ia. Le ala o debate le mafofau. Ia. Ai fai atu loma Elia. A e sau. Mana tua mai. Sau ma mai se me lo lima se yo ai. Ni liu lo. Ia. Ni liu lo fa atu ia Elia. Elia. O le me ma malama oi. Koe a silutanga. Ia. Masta mai soa. Ele fai atu lo tua ia o wale se mea. A ole atua le lintaloa ia ia. Ia. E whawhanga ta malo le. Ele tu ofo Elia ki wita. Ia. Tu ono le upu. La le o sauloa. Sauloa Elia i. Alo whamai. Soli. Ele whai akulo wa kua le se mea. Ia. Ai malama le ta malo. Ia. Pātiro Elia. Alu e whai le mea nanga e whai mai. Ia. O le ala wal mea ngai koe. Alu e whai. Na mai le se o ai. O le teimi o ki ai ai. Ono whakmanuia lolo le atua i. Amen. Nā. O le ngā io le whi. O le ngā io i le whatotua. Ia. A wai, e koe pa wale. Ia. A whaila, let's say, o oe, malo ko rua. A leo whakula i o le tangata o le atua tau ainga. Ia mai ia le aku ngai kasi po le. Ia. Ngai au mai e se i o. Mai a vese whaise mea ai. A le la fi a vakula ala mera ai kama kima. Malo kolo a vakula ai o le fai au e fa fa o malo fanga malo kolo. Le a le kasi. A le o uma fet. E fai ele tol va venga. Ma ke le va ia se me fa penga fi fa. E va ai va kasi o maka se me fa penga. La vakula va fer kama lo la sa ngi fenga lo sa fi ai. Fa fenga fa ngi me fi fa. A le fa fine le. Po mal tana le fa fine ia Elia to e paua le siluta. Amen. A uma ai mafia ti lola. Fa te lo Elia kangola sui. Sui la le mele. E ke le woki. Ia. Ai fa ele tol va venga i pe a mai mo se io ai. Amen. Mai tau mai. Ele tupul va venga ina o farai pancake. Ele tupu foi va venga ina o momoli mel pancake. Ia. Tupu va venga ina o ai le tangata o le tua. Amen. Praise the Lord. Te minga tupu va venga o le te miena ai le tangata o le tua. Fo ia kuru finge. Ai, o le fale farao maka le mea longo video. El waku o le fale farao maka le mea. Koe kikiro, o le fale soau. Ia. Se mea va pea mtua mtau tia. Praise the Lord. Na ia i loa le mea awala me manuia. Amen. Ia ave mo le tangata o le atua. Mua ave mea o na alea. Saulo le atua whatupu me lo whana. Ia, ai awhai ke ai o ilo kuka le se mea ave marwhewheo. Ia ngaka ai. Ala ke whea kwa le ngaka selo ave ni mea marwhewheo. Ala me la fu i mea ai marwhewheo ia. Ia la ave la ai la ai peo ia malong ko lua ma la fa fa ngi ka me ke pula mai maka. Ia al melna le time te usta i ele upu. Saulo le tu fa lo ile mana ongale. Ia ngai lo le ia fa fine ko Paula but she sacrificed a minute or sacrifice the last meal. Ave mo tanga to le tu. A vaila te mi o foia. O maufa. Ono la o fai le tu fa fa maka i ko ia mal fa soau i tolu tau sanga tolu ainga. Amen. Tai au uli fiafta au mai fea mai lona tali tonu e ia ave mo tanga tole tu i lo so pe. Amen. Praise the Lord. Ia fatalo fatu nya la to o le wa mai mo mai o le wa ia ku fa ia sinto tele i la to lo fa ona mai mo mai. Ia iso mai fa fia ngainga sunga ia o ia ngata foi leo i la to o lo mo moli mai ia alo fa anga tustusia ia. Ole mfayon to la wino to swa fa nei tai au. Ia lo moli mai lo fa anga ko kelo la to lo mai mo i la sunga i fo mai. Ni a fai fo lo ia so mana onga fa pitoa ia fai ona ku mai lalo ia pe da fo inga lu mer sunga ia mai kia na moli ole avano e talo ilan au ona nei tai au ia le para fai tatu e fo ile se tala i tu al saunuanga fo tatu tamata i tai. Ole no fo anga wale se ola
au inga yoi mai ile atua pe fo melental no atua ia lan au na ile finele fini salfatale na lu yel tanga tole atua o le sa no ia lan au na pe o le ko ave ele o mafofa o le sa o le taimi na faton mo ile atua elia ya lu il finele mo watu le ia ma se fa mo le fine pe fo sa no ngarta tu tamate ta o le kaimi le so fa mo pe fa tanga fo ile atua le taimi le e ke ko thua ina ia ngai yo ye lo na mana fai va venga ma fai loa ilo na mtautia ma fai loa ile upu le atua wa or kaimi nga makwa le ia ma se me le fingele a koia o singa kama i lokanga au ile na ngai yo ye le mana fai va venga o le atua amen ya a fai foi tatu te asi ia mawia le mawia mawit o ia le masenga fe Yesu ma ia amen ai o kai minga ma ia la ko ngangia la ku fe au ia Yesu ai le sau Yesu ai fa ko a sau Yesu te mi o ka o ko i oki amen longo winga e sa o le sau no anga tatu ta mata itai e nga yoi mai le tu ai le taimi e lo ai le ko le ia se me o tatu limba ai a wa si taimi ka ke fa o le vi inga o le tua onga o se o kai mi ka ko ke fa nga yoi mai se me pe ka ko ke amen onga le wa e pa ile mele wa pe ale sile me e tu fesilia tanga te pe e se ana fa tu ai mai le sa o le li se yo o le sofa mai mta pu sumultas mai te mai o le tu ma le anga yu tai e ilo ra telu tunu nga o til tangata e tonu waso e no fo ilo na nga tunga mau o te linunga na fa yu tai se tonu waso e no fo ilo nga tangata tunga mau ia ona alulo lea o me tonu ana fa tu ai mai le li se i prove Yesu le se o le mea lea ma le tele tununga lea ina ia tau ye ele o se me fa pena e pule le atua le ola ma le oti o le mea le atua e pule le atua ona fa tala mareta fa me mareta ne ine le oti le matua ngane o le mafo fa mareta e tali le atua ya Yesu pe ana fai rei presen Yesu malatou ai a otilo o le te fantali le atua fatelo Yesu wa unei o le te tu maleola amen a te tali fai a mareta yo ele li o tali tonu a te tu tuanga le le aso na taanga te fatelo Yesu ngai se le mena tela noma ya o unei o le te tu maleola e le fatali aso na taanga tai a wale nei o tala le a Yesu fai o ue pule le oti o ulo ia le ola fasino mai le mea oil ai fa mai se o pofa wa ila taltununga le fa iuteia wa alu le nganga wa nga potolu e la tu talu e no fo le nganga le tunga mau la la wa alu le nganga fa mero tala maveta ua pofa o manongi o taltununga le fa iuteia fa te lo Yesu tala tunga ma tala ves fuli eselma ia o le mea tau tia lo sunga peo e saule manongi a ratu le mamadu e moa e saule manongi na muleanga o le oti a lu atu le mamalu o le atu e to amen feran mena i le manongi alu ese nanga le la ta pena le oti sau fafu ai o le upor tu spa ia o le aso ma le teimi o te oe o le pula paulo absent from the body is present with the Lord o le teimi te o te e te i fatasi ma le li pe a fai o le iei oi le li a fai te oti ai le iei oi le li e oti oe o iei oi no fuanga me te o seoli e le o le afi seoli o no fuanga e ave tangata tu uai fa penanta au fi morte mo lato famsinonga ma pe foi la portaiso ave tangata o talia Yesu e o ye fa talia foi le taimi fa penanto e fio mai le li mo la ia
ole mea le o tupu I whasiwai mea lea. Pea no whea tu. E lu atu sau whafo le namu le anga o le oti. E le I o mai whafo. Ia. Ango fo I kongo le kunga maunga ngamu le anga. Ia. Ai, a lu atu le mamalu o le atua. Para au lo I su la salo, sau. A la tal noa la salo ma la uvanga la ilulo. La whea tu la tal noa wha mai tala ala uli ia la sau. Soli. Whape I fōlinga o tamalo. Whape I fōlinga o le sa ko mafuka. O le tala noa apel amo tala noa ta vita tala ta me o ta vita tangata sa tu stala pese e wha matala I le o tangata lea. Ai le iwa ai wha atasi a Yesu. Ala leo wha se amu I se la salo soli. Ea mai la fōlinga ea mai tangata. O la tau wha matala e la salo. Ai wha longo lo le leo lo wala au. Me la sal whakari. Lau wala au marka maro. Ka kakalongo siskei lo alo. Me I mai nga me I mai tūla I mai lo tunga mam. Whera I le whiri lea ma le te lunga le wha iutai. Tele pe ato I Yesu tele tunga ia. O lo I le atu o le pule. E ao le pule a le atu I mea uma. E le ai ase me whaito e o ia. Ia le li. O I o le li o le tautu, o I o le li o le ola, a no fa pena, fa ina fa fonga ma le tai au. A vai vo lo o ia se me o tuta I ai lo fa longo ma lo sa vali, ma se me o fa pole ina ai lo loto. Ia, o lo ia le li tautu. Amen. O le ma fai ona e apa I le tai au nei. Na te fa fi lo ai le mea na lo fai ma me e polonga I lo mafofa. Polonga I lo loto. Ia na te mai le fa moi ola. Ile no fanga o le ise wha moi pe o tina le tata loa I o. E alo songa peo? Ia le li. O le Yesu a le na whemai kalar finge puna toto tau o se tu Paulo na ofu te fia pai e ke malo loa. O le Yesu a ngā le na e na whatu la sara. Amen. O wingor tala. E lo sui alo na mana whaiva venga. E lo sui a fo ilo na matautia. O istai mea tato atu whai mai whamar karar fo mai ua mo le se wha mai moi. Pe koe luanga ngai vai aso pe kai kasi fo. Te lau tangata pe a o mai lor kala lea. Pawar me iai, whait whamawai ngai whangau, whait whamawai ngai ko lua, set up mea uma, saungi oki. Ula ia masisi mei tu atu iai. Ai a fai foi e whafonga mai po fia lava e whafonga mai ai tono lo maota, tono lo laua, tono lo taawale, tono lo fale. Wa ele I loa po fia I te anga iei pole mea pe ke anga I luma, pe ke anga I kua. Wa e ala aru I au kawha ke la kungo le oki, wa sa wali le kua nga wale la kungo le oki. Manatua e toi whamalo si ao e olo I a le taula iei lo tātou whamoe moe. Pe iona e whafonga mai au saunua atu tau tamatai. E lo suia lo na mana whaiva venga, e lo suia fo ile upo le atu o na nafi o le so, e o ai le whaavavau, e tō mau ala na upo, e pei fo le tala tu spaia, fe mai e whaasili e le atua, la na upo na ilo lo na suafo. Longo vinga so se mea o lo e safo ilo langa ne, o lo ta oto ale tali o na mea umai tono le fionga pa ia le atua. Ia e pei fo iona mata whai moli atu, nei tai au mele ngam whalo, lo suotama. Whaftai. Say o for yes moli mau nei tai au a tono e nga mo se se lo fa longo mai fa fonga mai fo nei tai au ono manjo ainga na maliu le breast cancer kane sol susu na maliu tele na tana tu fasili bala tu fa pe aisa na le mawhai no te talo mo le mancho ainga na ia whamalo loe le li. Mana ia I o le fasili. O lona mana ia e o selu I tau fo I le na ia mwhai na malama le tangata. I le mafuanga na la iona o le tu whapulu wanga mo le mancho ainga. Mea o le memoia o le macho ainga na diagnose cancer I tasi iwa valu. Te mile na mowai.
O le taimi foi la lea no tu ai. No tu ai mo ia. A o whaangaina sa la mo i 5 a lun whai po su whaama su 5. Ia e a mai a ta unu mena e tau tō ai. A wa a o le aso te pōpuanga ai. Te wala au mai ai a ta unu tali atu le ia te oi. No tu e le scripture lea. I le taimi nā le ta siwai wa malu a o. What stage 4? No ka nesa le taimi lea. Mai le o sfuna ma le lua le pō e pa ia le ono le tae ao. O tu e whapulu wanga moia. Ai whamailo le li ia tau e whailo tō lua kuaola. Ola nai au auna ma seu le purpose o le mea nā nai ona o wana wina ia. Amen. Ia o whailo le ia. Ai e o whamaile tua wai ola. Te au auna ia te ia ma seu le purpose o le mea nā nai ona e na ola. Lua fesu ma le ono le whai unga, lua fesu ma le ono le amatanga, lua fesu fitu, toi fo i mai rol mai. Tu sala e whaile fono a le alofa tūno, le lua fesu ma le fitu le anga whai e le fono i Samoa. Ua toi e le mai i matu ai. O la tala le whai atu ona o se mea na no tu ai, ai whamai mato ai ngai le ai. Mai awani e toi ta talo moa. O whaine e toi wala au i le tua moa. Whamai awani e whasilingia le sovereignty o le tua. Awa te whasilingia le sili ese o le li. Pule le tua. Mana me whai. Wa umalo taimi. O le tala lea na mai e whaamamoi loto, ti ngā. Alan tala wai e lia wa umalo taimi. Awa tai whinau i le li lea ngai o pule le atua. A ola le taimi tai whaafo i mai le atua lo ola ma lo malosi. A tu isi se mea tu la i mai lumatu. O ai la e tua ina. O oi, po ai. O inala no tu o loa mo fa tu le li faile me te finangalo ia. I pray for your perfect will to be done. I fa mai ia o mali fo ia le li. Wow, lo fa mai ia. Au so tau filo le fas fai tau na. Me ton wala na lai no le te fina o mo ia. Amen. E o mai al te mina wala o le li te fina o mo ia. A le whamano longa i o le mea le tua le wo ia. Ai a le nonga le tangata i wo ilona tai. Ia te le tue fina wo ia la mea le na. Ia ai pi o le mea le fesile te lo tangata le la o tali atu. Le taia o le telo fesile na fesile ngia e tangata. Au te whaftai le tua e sema le file mu o la na alu. File mu fo i mea ulota. Ele i o lo tangata se meta o se unga ongo se tinga ono te malama le fina ngalo le ali. Ai iei taimi i le maftanga ia whaale tangata, iei taimi he o mai ela nonga whapea. Ai wa mawhaina e tali atu iei ono le so sani le li ia oi. Ia peo le tali nali au sunga peo i se mea whapena ana tupu ono le tele o tangata na whasilingia le mea lea. Ia le lawa o tali malama tu i lunga o le ala TV fo le ta o le Global Kingdom. Ia mo nisi o lo whafonga lo go through fo o li kui ngā situation whapea. Ia e tauwhi mau le upua le atua. Ma e wawa ai a whai le o lo taimi. Ia te talo o i le atua. Ia maua e le whamalo longa le li i lo loto, i lo mawhawhau, i lo tino, ia e me se lo wanganga. Me o mai e te una tātou mara au i le li ia whamalo lo. E le na se whamalo longa o se tino, e mana umia tātou whamalo longa le tua lona au te lenga o tātou tangata. Ina ia mwhai ana mo i tātou lona file mu.
I taimi maso o mai ei tanga me whapea. I o tātou soifua. O le whawhine lea na o whata mai lana tama. O le tala moni a sau e awe lana tama e tanu. Ia. She was on her way to bury her son, her hope. Rona whamoe moe ola. Na sau o le tanu. Ai te loa ino whitai a i Yesu ma le au whata. Ia. Ta ofi i Yesu i lumbo le whaita toa. O le upa tuspa i o walu atu lona lota o le whawhine. Wa muti wale lona alofa i a te ia. Amen. Ona whetanai leo Yesu me momuana i ta ofi le whine malitangi. Ia. Awa tangi. Ia. Lona lua. Mea lona lua. Tala noa Yesu leoti. Mai Yesu tau le ai. Nok fo mai ai lunga. O ia e pule le oti ma le ola. Ia. Pia lan tala ia Marita Maria, I am the resurrection, I am life. O ia le ola, o ia le tatu, o ia la leo whātua marita matitira. Amen. I lana upo whetalai, tu la I mai le oti. Te ora me malia I lau sunga peo, me se wale whafonga. O lai nofo mai ngai tangata I o tunga mau. O lai whakatikari mai, wa resi I ako. Ia, wa uma eri le pū. Ia. E tānu ali tama. O ia ngā yo inga o mai whai. Ia. Ma le whātari mai. Whale a ngai na o mai le mana o le upo Yesu. Praise the Lord. Ai vai la koe foi mama mo mai so. Ia. Mo se la ni me kupur ka ko oke. Ma ko fio whakari eri me ari a reo. Reo o mako kinga inga whakari. A se la ko se kaua. E oki ngā mongi le oki raka kokam. O opu ia leo tala noa ne. E mongi ari me o mako ki ngai ngā eri kong mau. A wako lai kong mai lai kiki lai kong mai lumar whararong ki ngā. Mas, oso. Lai me o kupu ia. E ke mamala ma waru le uri o mako eri kong mau. O ngā ngana ia tangata. E kau whai e sa. Pio kako e vale. Wero koe kong mai loki o leo. Ai le I o la tō mā whawhau le mea na tupu I wa le sisi ngāru whamakala I o. Ia. O le mea matau tia le na, o le a kū mai ngai, me sara pe ko ongo pe ko whiku, le whakari me marako suo. Ia mangisi o ainga le whakatali mai o, o le si le mea o ngā kangu le oki. Ngō leo tangata o ainga mō mōre kunga mau. Ai le rona me leo kupu le marwhaikoa. Ia. A lo whitai ia I Yesu ma le oki luma le whaikoa. Ia lai fiu ko mai o mapi pese. Ia ora pese o pese vo le masanga pese la ke se ano. Ia ala ko ma pese o. Ala wole la mero tu. Para ko ku lo ki. Ia. A te lo Yesu tina avela I o lo tama. Amen. O lo fa mo o la le sale le lo tu le mai. O la ia mal fia. Ia e fa pena wingo le tu. Ko ai masia se le o ki la sole. Ia. Ngai ma fo lo ki o ye pule la sola. Ai va tu Yesu le ai. Ro I le pule loti. Ia. Ro I le lo fa pena le manda. Ia. O ma lo si o ki ma. Ia. E tai mi va pena le tato soi fu fa mai tanga cha o se o kama fa me fo mai. Nga ngai o mai. O mai o mai le fa ka kari le fa la inga pese mai me ai rai. A fa mai Yesu a sele. Ia fa ia ngā mea li kai o maranga kama. Ole, o me voi le tala noa voi ono tūlanga o me tutupu. Ia. O la tutupu. Ia. Lau sunga fe au peo. Ia lady. Ma ngai vo yo fe upes fun mali ono. Ni so le fatura mai mo mai o tato tu si fai tauna iai o le luka. Luka lona mta upu e fitu. Fai upesuma tasianga I lalo fai upesuma fitu. Ar fai upo le suma le ono, man tua leo e whafonga mau toi tu ia whakula I Yesu, o le whaka koe la o li ia le oki a kunga mau, e whakaya I ma Yesu, koe kula I o le oti. Ka mele fai upo suma le ono, o le matau ia te I la tau uma, ua la tau vivi I atu I le atua, ua whapeani, ua tū mai ia te I tātou le peofeta I sili, I le malea, ua asi mai le atua I lona nuku. Wow.
o le manga yo me le ye Amen. ngai vai nga ka o la o fai tau tu me mo mo o la o ia nga o ave le o ki mala ko ia nga maka o ye me ka o le maka no o winga pesi sa o fo sa nga tama ke le ola ko ia nga o me maka atu no foi o ni sina lan to lo o Yesu o le Yesu fai va venga ai la ko ke le ima fo winga ko e kule o ki le da sole Amen. Ele se sengol mele male o so ole nei lungal va. O le tala Yesu tatou te o ele si tu vai. Ia. Ele fe mai Yesu ka ko ke o lunga le vai ka ke fiokia. Ia. A tala le li tatou ele si tu. Ia. So the destination o le met o le tau nuunga. Ia. Ele o ko kongu le sami. Ia. The destination is on the other side. Tō wha leo leli. Tōno le wā. Ai oso o ma le wha. Ia. O le mea matau tia ele o tala tuspa i wa whati mai i angalo. Wha mai ua tumu ai lea. Tumu le wha. Ile li liu la wa i tōno le sami. Ia. Ala me a fa fea na moele li pe fai. Wa fa to fa le li pe fa wo so ko swasa. Wa pengi va akikele. Ia. Ala to fa. E met ol met tia fa fea le o vai. E fai tatu mata fa pena. O le angi le savili. Ia. O la so le sam. E la sa ko le vai. Ia. Ai fa fea le so. Fa fenga le so fa fenga boe a le a feo ki o kamaio. Ia. Awa le skama ya fa le mele no so i. Ia. Mele ka le keo. O le fa o ngonga. Ia. Pe me fo le oso. Awa ile baile o kalila e fa pena ona tau. Ia. Ke e oso fa fo se me. Era oso fa fo se. Al mela ile so pe o ke o foi. Yes. Kako ngofole kako makama. O le va. Ele se va kili pe o va ye. A le va ia o fle o fe so inga va pengi. O so mai kong le sami. Fa fenga le so le makai. Fenga le so le. Kama so. A te lo me mali. So. Dai ko fa mo masea. Ma se popole. Ia. Wai file mu ala nga moi. Ia. Ale fa pengala a fioki o kamai. O le vai fo ila ia o la kumako. O le mo ia le. Ia wa la umata fo ile fa le mafo fau. Pe nga fa telo te mi fa ngale tato imagination. Ia. Imagination me. Pe a fa o ira le ke kuma ki kilo ko le va. O la wa kau o so o pala la ule. Al mele ve to so ka fa ifo ko fa per sami ki kilo sami o matai ko ya so la. Ia. Ara la o kalongol sami lenga i la vo il makangi. Ei. O so nga o matai la moe. E ai leo me umang fa ile tu. My respond for me umar ile tu mo lan tu leo. Ia. Va pelo tala Lisa so everything that God created has a sound. Ia. Me umar fa ile tua ile leo e o le matangi e lona pe o po Yesu e angi. Ia. O la nangi e te whaalongo la nangi e te le malama me sa o le me aruai a le lona leo lai wha matala o le matangi. Ia. O lai wha matala mai e foi leo o mea ola so se mea ola e lona leo e mamala mai le atua. Po le ala pe mai ale pili mo o anga i vea, e to fua ma le leo e malama lamba i le atua. Nanga o ia na whaia. Ia. O mea umala ia e o whaia la e matangi ma le wha. Ia. E e lato leo. A wafa le leo a whatu le so file mu, ma file mu. Ia. O la ia talinga. A wa anga linka linga. E leo skai e makangi le me. Ia. E wha kuia sui file mua e wha ala aluan matangi. A mera ngangi pia.
Langa linka ringa. Praise the Lord. Nga whaalongo al matangi u whitalai le matai. File muloa. Yeah. E o foi le sami. File mu. Matuale ai a mangi pe au fati. Dale o file mu. Ono le upu ale matai. Amen. E ai leo kamai. Yeah. Le ala fa ku saule ngalu la kau whake mai konga ki o kula moire li koe me ina ngalu oso ngai koe kamai pomo kamai e koe me kamanga e koe ngai i masalo salo e venga va ai va venga ai masalo salo pomo la kamanga famera potus be la karaoke kam mo laulo e famera afioki ngo vro fango le matai la me tupu tu la mai matai kala noa file mo amen ai fe siri kama mai oiringi oiringi o el matangi o le ngalu me o falo longo lona leo o me tangata ya mai tau mai la ngale tu ai ma e faital noa falo longo me ala ki kilo kama sorry ai la ka engalo ya la to Emmanuel o le tono le ba amen o ye la o le tu o lo ye fa ta simitangata ia angale o aportato fu kaseri peo ia fa ia tu esa ukala ma ia le praise the Lord ia ole ua fa u ka pom ka upu ai pe foi na e fa fonga mai fa upu le ngo fa ia ku ma ngai yo ngai me ngai pe ka ngai fa ka ngo o yenga ine nga ten fe matala tu spa ia o ole mata tele ya te ilato ai fe mai ua la to vivi ia to le tuo ua fa peani ua tu mai ya te ita to le pe fe tai si li malia ua asi mai le tuo e lona no ia le so se mea e fa ia le tuo e ta tau ona mau ai so na vi inga ai au ti tilo ia il melea ke lo ka ngo mai le oti no mai onga o le oti atonu na mai one fa mafa na fana i tina pe na mai fu ono tau ainga ai nga ngalo i liska nga kaling saudi oki le ai mo le vi ingo le ko le oki le amen o le manga yela le o fa tau le tau bo fa i bitala na sa no ile na ona ele ngate ina o ya te la tole mata tele te mina tu le oti ai na mau ai le vi ingo le tua po le vi ingo Yesu in mele ia sa mo la fa fonga nga ia o le sa valina o le autu o le au satan no ile na ona ne yaso o le no fuanga o le iseo ai ao ina sia tu ia ile tua o ina i tupu mai ile ola ia pe se no fuanga fo o le isfa manianga ai ao ona o tu ia ile upu le tua mo o tu ia ile li o le ola ia e tupu ai va venga ia sa mo la fa fonga nga le tunu pele ia o le ua faifo le porkalame ia o le sosoani atu na al tomata itai sunga le fo mai o le fiong pa ia le tua ia me se foi o so vai le sa mara to lua ne ya so ia malu avi fale fo i lau fa fonga anga fai fo o le tau tamali i lau fa fonga anga sta fai atu ia o le upua ia le tua i le osuia ele mo fai fo iona fo i le upua le tua ia tatonunga wa vele upua le tua e fai fa manuanga ia to ne ya so ia al terminate ia ma to te morite le atu le anga fa tai ono o lo taimi la to umo e sa mo se ava noe mai moa mai ai e ngata fo leo ko mengi o fa manuanga o alo anga o lo moli mai si o tatu tamata tai ia mau nei ia moli te le atu le anga fa tai ne ya so ia ai mai le nei vai mo le so le vai ko ka fo kai me ka ngoi fa singa lunch ia lo famia le atu nga o moli akula o lunch fa le anga ia lo vai se fa le ai fa singa o ko mafukanga pe vele velas cook ia mai ya tau nei mai au na ma se foi sunga ya Mike Manei alata ma to te fatu ia tapi ngai nai le tu sisi aso ta to te felo ai ono o swafo Yesu ia amen amen ai if I have the Lord I know I'll make it through He's the only reason I live, but oh, what a reason. He's the only reason
find real happiness. But if you looked very long, you know it can't be found. No, no, until you find the Lord and you know the power of His Spirit, His sweet Spirit. He'll be your reason to live, and He'll never, never let you down. Oh, He's the only reason I live. But oh, what a reason. Oh, He's the only reason I live. But oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. He's the only reason I live. But oh, what a reason.